Baleta ni siga daidai au tiko voli mai vale na macawa sa oti. Sa bera na Siga Tabu. Bera ni qai mai rogoca na macawa sa oti na veilesi. Sa lutu na itutu mai vua na nodatou italatala me mai wasea na vosa ni Kalou ena mataka ni siga nikua. Au tu e vanua ni cakacaka na dua na siga levu. Praise the Lord. Au dau tatavirai tiko ga. Loma ni noqu sasamai, au sa rogoca na domo ni Kalou. Loma ni noqu vakarorogo, e sa seyavu vei au na domo ni sasa. Sa seyavu vei au na mata ni uca ena rorogo. Ni sa dau rogoca ni sa knock, sa tuitui o lomalagi me dau tara na noqu attention meu vakarorogo. Praise the Lord. Dau levu na gauna e osovi au tiko na Turaga e gaunisala, loma ni basi niu vodo tiko na van. Au de mai talanoataka ena mataka ni siga edaidai na levu ni noda auwaitaki na loma levu ni Alou oqo na Turaga na Tamada. Na veigaunisala e sa sega ni qai biuta e dua na vessel, e dua na tavaya, e dua na broom, e dua na tatavirai, e dua na drau ni kau ni uutaki, se dua na kava ni vale se lalaga. A taucoko na qai raica na mawi na imatau. Ena ai tiko mai vei iko e dua na. Praise the Lord. Ni Alou e bula. Tutu au rogoca. Au lesu mai vale. Au mai wasea vei rau noqu veitamani drau tiko i vale. Na itutu au rogoca mai vua na turaga oqo. Na isoqosoqo lotu is supposed to be a place where you feel safe. Praise the Lord. Tacobu mada ga vua na Kalou. Sega tale ni dua na ena ivakamacala e rawa ni tara na uto ni Kalou me aya vei iko. Nona mai tauyavuta ina na soqosoqo lotu me rawa ni dua na oro, dua na vale, dua na itikotiko mo mai tiko ina. E veisau na ena drai, e set ina ena temperature me vakarauti iko sara ga vata kei au. Praise the Lord. E kila tu na Kalou na veisiga, na nomu bula, nomu vakanananu, na drai ni yalomu. E kila tu na Turaga. Qai vakadabera o e dua na vale me isosomi ni tiotio vakaturaga mai lomalagi, vuravura oqo. Me rawa ni o dou mai dabe, me rawa ni o dou mai talanoa, me rawa ni o dou mai dredre, o serei ina, o wasea tu na veika e yaco tu i yalomu ena nomu bula. E vosa tu ina vei iko na Turaga. Praise the Lord. The church is supposed to be a place, hallelujah, where you feel safe. Ia ga na itutu au rogoca mai. Praise God. Ia na loma ni noqu tatavirai tiko. Au lesu i vale. Au lai wawa. Praise the Lord. Vakanananu, vakarorogo tiko Turaga. Au dau vakaraica na matanicagi. Vanua cava e lako mai na direction ni vanua e gole ina. E gole tiko ina na matamuni ena mataka ni siga nikua. Siga Tabu, au sa ciqoma na itutu vua na Turaga mai vua na nodatou talatala. Ia au lako tiko mai na mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Ni tutu oqo au vakabauta ni tarabia na uto ni Kalou. E va tiko na layer. Praise the Lord. Na imatai ni layer na nomu ciqomi Jisu. Ia na layer eda sa osova taucoko mai. Na ulutaga mo sereki mada. Praise the Lord. Mo sereki mada. Qo na rorogo au rogoca mai vua na Turaga. Meu mai wasea, meu mai talaca na mataka ni siga nikua. Dou vakatataro. Praise the Lord. Matai. Na nomu ciqomi Jisu. Ia na layer e taudaku. Taucoko o eda da sa kila na cava na ciqoma na Turaga. Na Joni ena wase e 3 na tikina e 16. E yaco ina na veivakabulai levu, na nona dolava na Kalou na yalona. Meda kila na cava e vakayacora. Solia na Luvena e dua bau ga. Ia au na sirova na karua ni layer. Karua ni layer na mataka ni siga nikua. Mo sereki mada. Praise the Lord. Da sa curu mai loma. Da sa mai tiko oqo. Io, sega tiko ni macala mo wasea vei cei na nomu leqa. E sega tiko ni dua na safe place. E sega tiko ni dua na space. Dau caka na bose, na loma ni rara qo, qo na space, na platform e rawa ni rogo ina na domomu. Qai dau ai, o cei e dua nona mosoni. Ia na ibalebale ni space na vanua ni bose. E rawa ni rogo ina na domo kece ga. Na Yalo ni Kalou, na Yalo ni Turaga, na Yalo i Jiova, na mataka ni siga edaidai. E auwaitaki baleta dua na levu ni mavoa e tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Praise God. Dua na idredre o dredre duadua tiko. E sega tiko ni rawa, e sega tiko ni matata, e sega tiko ni macala. O cei li e dau caka li vakacava me na sereki au? Praise God. E dua na marama turi na balavu. E a na iVola Tabu. Na veiyabaki taucoko na nona tauvimate. E sega tale ni a na vosa ni Kalou ni a kila na watina. Se ni a lave tu na nona icolacola me dua me vukei koya tiko nona matavuvale. Ena italanoa duadua ga na marama oqo. Sa vakaotia na nona iyau. Sa sauma na vuniwai. Sa gunuva na veiwai kece ga. Ia sega tiko ni yali vua na leqa. Ia sa kila tiko o koya ni o Jisu na iVakabula. Praise God. Tamata, na marama oqo na luve i Isireli. Na marama oqo sa lotu tiko e kila na nona Kalou. Praise the Lord. Au kerea mo na vakarorogo mai vakavinaka. Baleta na itukutuku oqo na cina vei kedaru ruarua. Praise the Lord. Na karua ni layer mo sereki mada. Dua na siga, ena loma ni nona sa tavutu, ena loma ni nona sa oca. Na turi dra balavu e vakadewataki ena gauna oqo. Au vakabauta ena vakadewataki rawarawa sara. Sa ra yacova na stage 4 ni cancer. Da kila taucoko. Sa sega ni qai mudu na dra. Lotu tiko. Praise the Lord. E dua na icolacola o dredre tiko ena mataka ni siga edaidai. Sa sega sara ga ni rawa ni o wasea, o sega ni kila na vanua mo na talaca ina, io, o sa kila ni o Jisu, yes. O lako mai na veisiga tabu, o rogoca tiko ni vunautaki o Jisu na Dauniveivakabula. Ia sega tiko ni dua na ka e yaco yani. E sega tiko ni matata vei iko na sala. You don't know how to go about it, how to do it. Well, the Lord heard you. E rogoca. Ke a na vosa ni Kalou, a na iVola Tabu. Na marama oqo, dua na siga era sa toso mai na lewe vuqa, era sa ue mai ni ra muri Jisu, veidrigidrigi na tamata. Sa qai vosavosa e yalona na marama oqo, qai aya. O yau, eu sisi mada ga yani na loma ni crowd, just to hold on to the hem of his garment. Meu tara mada ga na tutu ni sulu, e ra sara. Praise the Lord. I just wanna know what he has to offer. Na cava mada e rawa ni solia na Turaga. Au rogoca tiko oqo ni ra cheer tiko mai ina na lewe vuqa. Na icolacola, na veimataqali a e tiko na nomu vakanananu, e tiko e yalomu. Na imatai ni layer da sa cross over mai ina, da sa ciqomi Jisu. Da sa mai tiko oqo na isoqosoqo lotu. Ia sa oya sara tu beka ga ya. Ia na a e auwai ina na Kalou. Sega ni cala ni dua. O a e tiko, o tale ni rai na mawi, o ni rai na matau. Kalou e rogoca taucoko sara ga na noda vakanananu, na noda masu. E rogoca taucoko sara ga na Kalou. Na vusolo ni yalomu, nomu vakatataro tiko. Ni o mai lotu tiko na veimacawa, veisiga tabu. Au vakabauta, I believe. I'm coming, I'm sinking deeper. E lako tiko na itukutuku oqo ena dua na mataniwai titobu sara. Praise the Lord. Kalou e sega ni nona inaki. E sega ni ena ibalebale mo asa tiko i vanua mamaca. Mo vaka tiko na i'a ena dela ni mate, ena dela ni cakau. O ribariba. Ni dina mate baleta ni o sa asa, o vaqara na wai mo toso. Na gauna e vude ina ni suka tale na ua, o baci tao i dela ni mate. Ia na Turaga e lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Me kua ni dua e mate, me da rawata kece ga na bula tawamudu. Ia e dua na vakatulewa. Dua na digidigi a qai cakava na marama oqo. Me sa vorata mada na nona madua. Me sa vosota mada na nona rere vata kei na nona taqaya. Au sa na siro sobu mada. Meu saga mada ga e dua na sala. Meu tara mada ga na tutu ni sulu ya. Dua na turaga. Na iVola ni Tui. Turaga oqo e tawa lotu, e sega ni vakabauta na Kalou, na yacana o Nemani. E dua na tauvimate e tauri oti na turaga oqo. A na iVola Tabu na vukavuka. Ia na turaga oqo o Ilaitani ena nona itutu. Ni dau tucake na tui Asiria, e dau taqa na ligana vua na turaga oqo o Nemani. Baleta o koya na liga imatau ni tui. O na turaga ni valu, kapitani. Praise the Lord. Ia e dua tiko na nona a vuni. Qai sega tiko ni kila o koya me na sereki vakacava. Baleta qo na a e tiko. Dua na a na taqaya tiko ni yalomu ni dua na siga ena basika ena vure. Dua na siga ena laurai. Turaga, meu na cakava vakacava? Rai tiko ga vei iko nomu italanoa. Rai tiko ga i lomamu nomu vakasama. I'm speaking to you. Praise the Lord. Ke a na iVola Tabu. E vunia matua me kakua ni raica na tui. E vunia matua me kakua ni kilai, baleta na cava? Na gauna ga ena laurai ina ni tauvimate, ena sivo mai na nona itutu vakaturaga ni valu. E sa na au vakatiti ena dua na kona ra dau lai susu qaravi ina na tauvimate vukavuka, baleta ni dau tete na mate ca qo. Ena ibalebale, na nona veiyabaki taucoko ni tereni. Na vei'a taucoko o cakacakataki ina mai me yacova mai nomu mai dabe tiko nikua, nomu matavuvale, na nomu vakawati, na watimu, o ratou na luvemu, na isoqosoqo lotu. Praise the Lord. Na oro, na vanua, na mataqali, na yavusa, na nomu veiwekani, vanua ni cakacaka. Koronivuli vei kemuni na gone. Praise the Lord. E sega ni dua e kila ni dau ni malumalumu tiko na nomu vakasama ena lesoni o iko tara tiko. O madua ni o lesu i vale mo lai kaya vei ta vata ina me veisau. O madua ni o kaya vei dua, ni o wasea vei dua, e dredre vei au na lesoni qo. Au sa toso tu ga vakamataboko, vaka na niu e ciri tiko ena loma ni wasawasa. Praise God. The church is supposed to be the safe place. E vosa tu yani qo, vosa tu yani qo. Praise the Lord. I'm coming through. Mai vua na itaukei ni lotu. Io, this is my church. Na noqu na isoqosoqo lotu. I created it to be the safe place for you. Mai kemuni yadua. Ni o sa yaco mai, dodonu mo sa mai ele. Dodonu mo sa mai qalo ga ena marau. Baleta e tu na cakacaka me ca, qai sega tiko ni qaravi rawa. Baleta o sega ni kila me na caka vakacava. How can you heal and help somebody when you are not even helped yourself? Praise the Lord. Au vakabauta ni sa tara rawa, sa matata yani vakalailai. Praise God. Turaga qo qai ena vosa ni Kalou. Na nona rere, nona taqaya. Kila tiko ni Kalou qo, e matana na matanicagi e va, e matana o oya na veiabula kece ga. E matana o oya na karasi, na coco, na soso. O ira ni vakayagataki ina e dua ga na cava me rawa ni kosova ina na nomu sala. O oya a bulia e nona na lewa. He created the skies. He created the heavens and the earth. Ia na uto ni nona loloma e tiko ga vei koko, tiko ga vei iko. Praise God. Ena vosa ni Kalou, mai na dua na vanua vakayawa. E dua na gone lailai, dua na isolisoli. Praise the Lord. Yalewa lailai. Au vakabauta ni tautauvata kei Lewa beka. Qai volitaki mai na nona vanua. Ia, ila na cava? Kalou ni cakava tu na a, e sega vakadua ni dua e lutu vakacala. E so na nomu italanoa, so na nomu story. It's so messed up. O nanuma ga ni o a caka tu vakaveitalia. O nanuma ga that you are the forgotten one. O nanuma ga ni o a tomi mai baleta ni sa sega tale ni dua e vo. O nanuma ga ni sa sega tale ni dua e tu. O Tevita mai na loma ni vanua ni vakatawasipi, qai vaqara yani. E sa sega ni dua na betena. Na nodra itavi na bui ni gone ni Idia, na dau veisau me, na dau veisau sipi, baleta e sa oti na nodra kaukauwa. Ra qai dau talai tu na tautauniuca me ra kauta voli na manumanu. Qo na itavi e soli tu vua na turaga qo. Praise the Lord, na tui e Isireli o Tevita na yacana. Ena iVola Tabu, e dua na gone yalewa lailai e volitaki mai na nona vanua. Qai volia, praise the Lord, na turaga ni valu oqo mai Asiria. Ia ila na cava? A gone yalewa ni Isireli. Na vu ni noqu wasea au cavuta ya na mataka ni siga daidai. Mo ila ni gaunisala taucoko e muria tu na Kalou, e sida, e dodonu, e sega ni dua e crooked. E sega ni dua e cala. E rawa beka ni o a lutu vakacala, e rawa beka ni o cavuti ni o luve ni sala, e rawa beka ni o cavuti ni a sega ni dua e lomani iko se auwaitaki iko ena mataka ni siga daidai. Ia na laini e muria tu na mata i Jiova, sa iko ga na ka lomani. Qai rogoca tiko na gone lailai oqo ni dau lai masu tiko na watina na turaga ni valu, dau tagi tiko. Baleta ni kila oti o koya, very soon we are going to be stripped of glory. Sa na yali vei au noqu jewelry. We are going to be chased out of the palace. Ni sa na vo tu na vukavuka nei Nemani. Eda i Viti dua na gauna e dua na yanuyanu a vakatokai tale tiko ga vei keda i Viti na mate. Au vakabauta it's leprosy. Praise the Lord. A veitarai na dua na noda vanua na dua na gauna. A qai caka e dua na yanuyanu, mako ga i Bea e donu. Ra qai usa ina na noda taucoko, e tarai ira na mate qo me kua ni dewa. Era qai lai susu ena yanuyanu ya na qase. Tina, tama, ni sa laurai vei iko, o qai vakavodoki na waqa. O vinakata se sega, baleta me kua ni spread ena noda vanua. I Viti ga qo. Praise the Lord. A qai cavuta na gone yalewa lailai qo vua na turaga ni valu, vua na watina, ni dau raici o ni tagi tiko. Praise the Lord. Noqu marama, e dua na parofita e tiko mai na noqu vanua. O koya e dau vosa ga e yaco na ka. O koya ni vatuna ina na ka e yaco na bula. Au vakabauta, au kila ni na rawa ni vakabula na noqu turaga. Ena dela ni nomu tawa vakabauta, God is still moving. fighting for your sake. Praise the Lord. Kaya na vosa ni Kalou, turaga ni valu oqo. Dou a so, so, so valagi. He sucked it in, nona madua. A qai vakaio. Eratou sa lako mada na ilawalawa ni vaqara bula. Ena yaco mai na gauna, the point of your life. Au vakabauta, that point is supposed to be now. Na siga edaidai, right now. E remind-taki oti yani na Kalou that there is more to life than your little world. Mai na vanua o iko tiko kina. Praise God. A qai lako na turaga oqo. Usa na iusausa ni vakavinavinaka me ratou sa lako o Isireli vua na parofita. A na iVola Tabu sa yaco yani. Sa qai vua na parofita ni Kalou mai Isireli. Lesu tale mada. Lai sisili vua. Toni vakavitu. Praise God. Kaya na iVola Tabu qai cudru na turaga oqo. So na gauna na mosi ni nomu mavoa, na ai tiko oqori vei iko nomu italanoa. Ni dua mada ga e via vakabulai iko yani, praise the Lord. Ni yaco yani na liga ni veivueti. Emeni. Baleta ni sa yawa na ena tu vata kei iko. O sa cata tale ni dua e dodo yani me tara na liga me vueti iko. If that is you today, this hand is not taking no for an answer. It's still coming through to hold yours. Praise the Lord. Ena iVola Tabu, a bese na turaga oqo qai sauma i lesu, me lesu tale na nona vanua e Asiria. E dua na nona tamata cakacaka. A qai tekiduru sobu. A qai tagi vua na nona turaga ni valu. Noqu turaga, vakacava mada? E a ai vei iko mo sauma e dua na uma ilavo levu mo bula, o na sauma? Io, na sauma. Vakacava mada? E ai vei iko mo abata na ulunivanua, o na yaco mo na qai bula? Io. Ia na parofita e rai wale ga mo lai sili. Na cava na kena dredre? A qai veisau na yalona. A na iVola Tabu, a qai nunu i wai. Toni. Vakavitu. Nona qai taca'e. A na vosa ni Kalou a sa vaka na yago ni gone dramidrami. Na itukutuku oqo e vaka mada ga e veiba nomu vakasama. It is coming to you as a challenge. Mai, tovolea mada. Praise the Lord. Dua na turaga. Turaga oqo na yacana o Sakiusa, tamata lele'a. A na iVola Tabu e dau umuna na ivakacavacava. E levu na ka dau buta oca. Praise God. Lesu tale tiko ina ulutaga mo sereki mada. Me rawa ni o lotu, me rawa ni toso na cakacaka. Praise the Lord. Dau buta o na turaga oqo. Na gauna taucoko e umuna ina ivakacavacava, he demanded extra. Me so tale. E vaka e 100 na nomu dinau, o na lai taroga vei iko e 500. E va e lako i nona taga. Era bula, era vutuniyau tu na dau umuni vakacavacava ena dau butako. If that is you, e o iko ya na mataka ni siga edaidai, God is calling you for this place. Is a place of remorse. Qo na vanua me vakasavasavataki ni o ina na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga. Turaga oqo dau umuna na ivakacavacava, e turaga vutuniyau. Vakasamataki ina ena siga oya. Qai sa yavala i yalona e dua na au cakava e cala tiko. Praise the Lord. Sa kila tiko e vu ni yalomu ni au dau cakava e cala. E sa dau mosi tiko i yaloqu niu tara na ilavo, ratou qai tagi na veitinani ya. Sa dau mosi tiko i yaloqu niu yacova na ilavo, au qai raica ni ratou vakaloloma na veitamani ya. But I still have to do it to maintain a reputation. If that is you, e o iko ya, God is calling you forth to the altar. Praise the Lord. Church is supposed to be a safe place for you. E sega ni dua na ka e dodonu me mai vuni, me vavani. Na mata ni katuba Praise the Lord. Ai na vosa ni Kalou. A qai abata na vu ni lolo na turaga oqo. Gauna sa aba ina i ca'e na vu ni lolo. Au kaya tiko, na Turaga oqo e dabe tiko mai lomalagi, o Jiova na Tamada, e matana na matanicagi vava. Praise the Lord. Ra toso tu mai na tamata ena tolo ni gaunisala, na ueti Jisu. O koya e via raica, o koya e via tara na nona isulu, o koya e via dreta wale ga na drau ni uluna. Me vakila tu ni ai ni qo na Luve ni Kalou. Turaga oqo a sega ni veitalanoa vata kei dua. Vuni tiko ga, qai abata ga na vu ni lolo, qai lai wawa toka. Loma ni nona vakanananu, meu raica mada ga. Well, good news. He is coming to dine with you tonight. Ai na Kalou, na gauna sa donuya mai kina o Jisu na vu ni lolo, e sa sokita oya e dua na an attraction, e vaka na livaliva, qai dreta ca'e na matana, qai rai, bani yaco i ca'e, lili toka o Sakiusa i bani yaco. Na nona idacala, baleta ni ta ca'e o Jisu, na lewe ni vanua taucoko e rai ca'e, qai raici oya. Kila na cava, noqu matavuvale, your eternity is worth more than any story. Na nomu tawamudu e sa rui bibi vua na Turaga. E talai mai na tamata ni Kalou, mataka ni o mai veivakananumi, na tamata ga e mate ni tu vata kei Jisu. Ena iVola Tabu, ta ca'e o Jisu qai kaya vua, Sakiusa, kevu sobu mai, au na tiko e nomu vale edaidai. Praise the Lord. Ia na mataka ni siga edaidai, Kalou sa raici eda taucoko. He seen us all. Raici eda kece mai. Praise God. Au sa wasea oti e, meu siro na noqu level o yau. Au sega ni dau vunau. Praise the Lord. Au dau vakarorogo tu ga. Ia niu sa dau rogoca na rogo mai vua na Turaga, e vaka na bu'a e sogo e kama i yaloqu. Au qai kila ni sa toso, au sega ni lewa na toso ni yavaqu ni sa cavu. Praise the Lord. Au na qai sirova yani na level ya. Ya na layer 4. Praise the Lord. Ia au tiko na mataka ni siga edaidai. E sega ni dua e kilai iko, sega ni dua e kila na nodaru veitalanoa. E sega ni dua e kila na ka e tiko vei iko. Au sega ni kila. Au sega ni vakavakarau mai meu mai tu ca'e, ceva dua noqu ivola, meu raica mada na memory box ni soqosoqo lotu qo. O cei e yaco tu i vei? Praise the Lord. Ena loma ni noqu tatavirai na rorogo ni sasa, au a sa rogoca ni cila mai na rarama, qai takoso mai na rorogo ni o sa tiko mai na lagi. This is supposed to be a safe place for everybody. Praise the Lord. I am the door. Au a sega ni dolava ga na katuba me curuma o Jisu, me mai mate tu vakaloloma, me rawa wale ga ni o mai coco wiriwiri, mo vaka tu na niu e ciri tu ena loma ni wasawasa, me rawa ni o mate, o sega ni tu vata kei Jisu. Praise the Lord. That changed the blood of Jesus. And that is not the story. E sega ni o oya na inaki ni nona mai mate. E mai mate tu na dra Turaga, na tamata yadua, ena tarogi, ena saumi taro, ena vuku ni dra ni atiri, baleta ni dodonu me tiko ga mai na throne, qai talai mai me mai mate vakaloloma. E sega ni dua ena vo, ena voliti iko tiko na Turaga me yacova ni o surrender, me kakua ni dua e rusa, me da rawata kece na bula sa vakarautaki ena mataka ni siga nikua. Praise the Lord. Bula o Sakiusa. Bula o Sakiusa baleta ni a vakaio. Turaga, rau qai sota. Ni o sa toso mai nona vale, sa mai to'o i bani yacu. Na marama oqo Turidrabalavu a bula. A bula o oya ni a toso mai nona vale, qai sisi mai gaunisala. Yava i Jisu ka mai dabe wawa me dre na isulu. Praise the Lord. Turaga oqo o Nemani a bula baleta ni a biuta mai nona comfort, nona vanua, biuta nona madua, biuta nona rere, ni ra tara na nona lewe ni mataivalu. So, where are you heading today? E dodonu me kilai, qai vunitaki o koya ni tauvimate tiko, de lakolako ena qai sake. Ia a bula na turaga o Nemani ni a yaco mai Jerusalemi, a yaco mai Samaria vua na tamata ni Kalou, a qai mai sotavi o ina o Jisu. E sega ni dua ena bula ni dabe tiko na nona idabedabe. ina lotu e ca tu oqo, na vanua o dabe tu ina, praise the Lord. E sega tu ni saumi noqu taro. E yaco tiko na medre mai vale. Au sega ni kila na cava mo dou a vei neitou ta ni tarogi au. Na cava li na ivunau, na cava li na masu me ca ena gauna oqo. Qai sega tu. Ni yali o talatala, o qai veiqiriai. Talatala Mesa, meu masulaki mada. While you have the right of the priesthood of the believer, mo masu direct to heaven. Abba Father, I need thee now. Praise the Lord. Sa bera tu ni matata. I liu dau ca na veiqiriti. Dau tiko operator. O qai qiri vei operator nomudou naba ni oro. O qai vakaleleci o na vanua o qiri ina i Suva. Qai receive o operator. Sa qai acivi o Andrew me veitalanoa. Drau qai veitalanoa tu online na gauna ya ra gone. Era maca kece o Viti Colony. Praise the Lord. Na retio mada ga e catch ta ina na veitalanoa ya. So na gauna ni dola vaqo na retio, o rogoca tale tiko na domo ni veiqiriti, operator, operator. Praise the Lord. Ia na dodonu e sa mai solia na dra Turaga i Jisu Karisito. Sa o iko ga na nomu idavodavo, o iko ga na nomu loqi, o iko ga na nomu yasa ni teveli. O tei duru sabura, e tadola o lomalagi, e tadola na teveli ni veiqaravi mai yata. Mo qaravi duadua ga, baleta na cava? Hallelujah. He gave you and I the right. The right that comes only by the blood of Jesus. Praise the Lord. Io, ira kece oqo era toro mai. They made their way. Dua na turaga tauvimate, bai 40, na bati ni AY, na isilisili. Praise the Lord. Mai Sailoama. A na iVola Tabu e davo tu na veimataka lailai taucoko. Dau siro mai na agilosi mai lomalagi me yavalata na wai. Davo tu na turaga oqo. Na veigauna taucoko e siro mai na agilosi me tara na wai. Era liu kece o ira na muri mai. O ese qiqi ga ena nona idavodavo. Ia na siga oqo, qai mani takoso tu mai, au a aya tiko na ravouvou mai Peceliema, e kila na route me muria, me rawa ni tomo'i koko na vanua o vuni tiko ina. Na inainai mo laurai. Na inainai ni sa iko ga na yalomani. Praise the Lord. He comes with hugs. He comes with embrace. He comes with kisses. He comes with love. O iko sara ga na ai vakadarai tiko. Praise the Lord. Ai na vosa ni Kalou. Mataka ni siga oqo, coiri mai na Turaga na noda iVakabula. Qai raica na turaga oqo. Au rawa ni a ni sosovi lago toka ena nona idavodavo. Baleta ni tauvimate tu. Na itutuvi duka ga e vivirai toka ina. A qai wawa. Ko sa via bula se segai? Ia na taro e lako tiko yani oqo. Rawa ni levu tiko mai nomu vakanananu, nomu vakamacala. Ua ni leqa, ena sega tale ga ni suka na veitalanoa oqo. Ena cici tu yani me yacova ni o surrender. Ni sa iko ga na ka lomani ni Kalou. Praise the Lord. A na iVola Tabu. A qai a o vua na Turaga. E sega saka na noqu italai me kauti au ki na isilisili. Io, e davo tu mai vatu i tu. O ai tiko, levu na gauna sa qase na noda mavoa. Levu na gauna sa lotu tiko, sa madua vakalevu. De lako na qai kila na lailai noqu italanoa. Dou tiko oqo i loma ni oro. Praise the Lord. Qo na a ca duadua e rawa ni a na Turaga. Mo ua vakadua ni o dau katona. This is not. Qo sega ni veitalanoa. Me dodonu mo iko tiko ina na tamata sosoreki sa vakabulai. Ua ni o dau madua. Baleta na nomu bula e volia na dra. You deserve to live and live and be full. Praise God. Turaga, e sega saka noqu itamata me kauti au ki na isilisili. Ila na cava qai a vo Jisu. Qo na jabuk. Ratou a na turaga ni Idia na waqaliqali. Praise the Lord. Qai a vua na Turaga. Sega tale ni o na qai toni i loma ni wai. Baleta ni daru sa sota tu edaidai. Tucake ga, tara nomu imocemoce, lako ki nomudou. Praise the Lord. Qo na veitalanoa dina. Veitalanoa ni loloma. Veitalanoa ni auai, dua na tama. Ni rogoca tiko na domo. Ni rogoca tiko na Kalou. Au tiko ena mataka ni siga edaidai. Au mai sureti, au mai yaci. Se bera ni oti na itukutuku. Ia e vaka o iko ya, dabe tiko ena mataka ni siga nikua. Your shame will kill you one day. Come to Jesus. Come to the altar. Lord, I need you. Sa ulitara sara ga qori tamaqu na ka sara ga au waraki tu ena loma ni 30 ni yabaki. I need to know how. I need to know that this church is my home. I need to know, Father, that your presence came down because of me. So na mavoa e tiko vei ira na luveda. Au tiko voli, au sa mai rogoca tiko eso. Go apart from this message. Praise the Lord. Au wasea tiko vei nei Berandini. E sega ni rawa ni tou na vakabula e dua vei ira na gone qo era sa mai soli bula vei Jisu. Ni o iko mada ga talei, o maroroya tu eso na iyalomu, e sega tiko ni dua e vakabulai iko rawa. If you can be free and let go of your pains, of your suffering, nomu mavoa, e tu na nomu italanoa. Well, Jesus came, he died for that. Sa na qai rawa ni o siro sobu mo talanoa vei Lewa, mo talanoa vei Boy, au a qai cakava vakaoqo. Don't worry, I got you. Praise the Lord. Levu na gauna na isoqosoqo lotu e vanua ni vuni. Levu na gauna na isoqosoqo lotu, na valenilotu, e sa vanua ga ni mai veisau. Praise the Lord. Da lako ga mai e Siga Tabu, da mai veimasi ga vei Solo Pasara. Siga Tabu tale tou mai curu mai, tou mai veimasi. Emeni. Tou veisiri tiko mai loma ni valenilotu. Praise God. Ena aua oqo, na tani siga edaidai, e lutu bibi tiko yani from the throne. Baleta e sega ni rawa. You cannot continue that way. It will not end well. Praise the Lord. So vei ira na luveda e sotava tu so na rarawa, so na dredre. Ia mera na wasea, talanoa vei cei? Praise God. Mataka ni siga edaidai. Mai serei iko. Mai serei au. Praise the Lord. Ai na vosa ni Kalou ni o Jisu e lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. O Jisu nona mai mate. Sa na dua na livi ni dra tawayaga e vaka e sega ni yaco na bula me da rawati lomalagi. E kila na cava? Ena sega ni rawa ni toso na cakacaka. Baleta iko sega tu ni kila me cava, cava, you don't know how. Praise God. So, a tiko ena mataka ni siga nikua. Mai na vanua mai o dabe tiko kina. Release vakaio vua na Turaga. Tamaqu, mai vale, bula vakaveiwatini. Datou sa lotu taucoko tiko. Ia kila ga na Kalou ni o lesu i vale na Kalou e dau laini, laini lei tiko mai vale. Baleta ni tiko na vakarau ni yalo dredre. E kila ga na Turaga ni lesu i vale o cei a tagane, o cei a yalewa. Praise the Lord. E kila ga na Turaga na medre mai vale. Ia ni Siga Tabu tou mai sulu mai, tou mai lotu. Emeni. Mo sereki, mo sereki vakadua. Praise God. That is why we are here. That is why Jesus came. Praise God. Church is the safest place. Meda tiko kina na luve ni Kalou. Praise God. Nodatou lesoni ena mataka nikua e tiko mai na Cakacaka na wase 2. Ni o na lesu i vale o qai lai wiliwili. Mai ca'e me yaco sara i ra. Praise the Lord. Na layer three, ignorance. Na nomu lecaika. Praise the Lord. E vaka sa rawa ni o sereki, mo sereki mada. Sa na qai rawa ni o siqema rawa me yaga na ka e solia vei iko na Turaga. Na nomu isolisoli, na nomu ilesilesi, na nomu aci. Praise the Lord. Datou dabe tu, e levu vei keda e tiko oqo sa rogoca tu na rorogo mai vua na Kalou. E levu vei datou na dabe tiko oqo, tou dau tadra. E levu na ka o iko sa raica, o sega tiko ni kila na cava. Sa bera ni matata. E levu vei datou tou tiko oqo tou dau masu. Ia na gauna o iko masu kina, Kalou me vakatakila vei iko eso na A. Io se biliga tiko vakatiti baleta e se bera ni dua, se bera ni matata. Sega ni dua na ena ivakamacala. Those are signs that you have something, you are called. Tamata digitaki, na cakacaka, na veiqaravi. We each have something mai vua na Kalou. E nodatou valenilotu e limitless, na isoqosoqo lotu oqo. E kacivi me veiqaravi. To cater for the weak. Me ra mai qaravi ina na luveniyali, na dravudravua, praise the Lord. O ira eso ra lai lotu ena dua na valenilotu, qai yaco e dua na veicalati, era dro mai, ra mai toka. This is their church. Qo na ena vale. How can you tend to them? Mo qaravi ira, baleta ni mavoa levu tu mada ga na yalomu. Na imatai ga ni a, o na moqe, o na cariba, o cemuria tale e dua i tuba. So third layer, ignorance, na nomu leqa i a. Praise the Lord. E vaka o sa vaka io mo sereki mada, o na raica na lagilagi ni Kalou. Ni sa na qai tayabe na a e tiko vei iko me matata. O sa na qai kila na cava e gadreva na tu, na cava na nomu kaci. Why do I have this, Lord? Ai, tiko na tamata ni Kalou, praise the Lord. Au tu edaidai, niu marama, praise God. Ia na itutu au tamai au rogoca tiko, e sega ni noqu, e itutu mai na throne, it comes from the throne. Praise the Lord. Ai, na tamata ni Kalou, tou volita na nodatou italatala. Au vakabauta vakayago, era na tou veitoro liga, tou voliti oi tu, tou lai gunu ti vata lesu mai. Io, ko warai ni kila tiko na cava me caka. Praise the Lord. Ignorance. So, e o sa vaka io, deal ta ina nomu bula, na valavala ni yalomu, sereki. Deal with yourself from home. Drau veitalanoa vakaveiwatini. Mai na vosa ni Kalou, a na iVola Tabu, eda sa tamata sereki ni Turaga. Dau veivosoti. Let go. Praise the Lord. Your pain, your suffering, ena sega ni kuria na nomu dua na siga. Ena siga ni mataka. It will only kill you. Praise the Lord. Eda tou sa mai vakabulai. E wawa tiko e levu na tamata era gadreva me ra mai sotavi, me ra mai vakasulumi, me ra mai vakatisaipelitaki. How can we do that? Ni o datou se tisaipeli tiko ga, tou se bera tiko mada ga ni matata, e vei na atuba levu, e vei na atuba i ra. Praise the Lord. Se bera tiko mada ga ni matata, e vei datou siga Vakarauwai, dodonu mo tu emo mai qua iloilo. Se bera tiko mada ga ni matata vei koko, e dodonu me mai tatavirai. Praise the Lord. Tara rawa. Hallelujah. Veivakatisaipelitaki, o na mai vakavulici ira na curu mai, qo na ivalavala ni qaravi Kalou. And then you go on, toso tale, lai vakatisaipelitaki ena dua. Baleta na veirai tiko oqo vakayago, sega ni vakayalo. Tamata ni curu mai e rai na matana. Matai ni a e calidi vua ni raica ni so na a e sega tu ni savasava, sega tu ni donu. Raica? Praise the Lord. So na sereki rawa, mo tamata sereki, mo sa sereki mada, liaca mada, rai lesu i yalomu. God is calling you forth to heal you. Me vakabulai o sereki io. E so na nomu itukutuku, so na a e tu i loma. God is calling you to the altar. Everybody has a story. E tu na noda italanoa. E tu na a e yaco vei o sega ni kila watimu, sega tu ni o dau talanoataka ina rawa. Ia ni yaco tiko vei lomemu, o sega ni rawa ni o vuea. O sa na qai nomu vakanananu tu ga, ena qai dua qai vuei oya, o qai biligi oti o vakatiti. Sa kaila tiko o ni gadreva na leqa. O lei tale ga, se o nau tale mada ga, e deal taina tiko na nona leqa. For so many years now, it has to end today. Me sa cava? Au lako tiko mai niua me rawa na bula ena vuku i Jisu, me rawa vakalevu sara. Praise God. Yalo ni veiciqomi. So na third layer na ignorance. Cakacaka wase 2. Ni wilika sobu. Qo na vanua da dau mai tekivu taucoko ina na siga ni Penitiko. Eda kaila, eda mamarau ni sovaraki na Yalo ni Kalou, na bukawaqa. Ia da lecava tu na content, na lewe ni vola, na Cakacaka wase 2. Praise the Lord. Cakacaka wase 2 na cakacaka ni veisereki. Na cakacaka ni veivakayacori, ni veitabai, ni veilesi. Praise the Lord. Me da cakava na veiqaravi. Ia na qai rawa ni ca ya. Ni sa tamata sereki. Sava na yalomu. Praise God. Vakasavasavataki ni ira. Me ra ni qaravi tale ga o ira na gone mai. Praise the Lord. Let's do that as a church. Da tou oni wawa. We come together. It may not be now or today. Ni o lesu i vale, lai dabe nomu soqulu, nomu tikina vuni, Turaga. O yau sara ga au a vosa tiko kina vei au. I need the strength, I need the grace. Well, he's releasing the grace to you. Lesu vata kei na kaukauwa ni Kalou. Me votu, me masia, me laurai na veiata oqori. Me mavoa na nomu mavoa, baleta o Jisu na ivakamavoa ni mavoa. Ena vola i Jeremaia, e tautauvata li na noqu vosa kei na qana? E tautauvata li na witi dina na lewena vata kei na qana? E vaka e dua tiko na nona tadra, mai tukuna ga na nomu tadra. Ia na parofita sa tubu ga na noqu vosa, me tukuna ga na noqu vosa. Ni sa buka waqa caucaudre, sa vaka na ituki sa vorolaka na vatu. Praise the Lord. Sa yacovi iko yani na matanisiga edaidai. Come now, you are loved. Come now. Praise the Lord. So na cauravou tu qo sa nanuma ni sa mai vakaoti gauna tu ga. Baleta mai vale, emeni, hallelujah, you have your story. A ciciva na matanisiga edaidai. E dua na cauravou vakaloloma o Jisu na yacana. Siro tale mada yani. A biuti oya o tamana me mai vakamatei. Baleta ni a raica tu mai o koya ni levu na tacina na gone era tu qo, era luveniyali, sega na tamadra, sega na tinadra. Qai sega ni dua ena rawa ni tu cake e mata i turaga ni lewa me vala ena vu'udra. Qai kila o koya na luvequ ga e rawa ni vosa. Luvequ, vosoti au. Au sa na talai iko sobu to die in their place. I will bring you back home. That's a promise. Tara rawa. Praise the Lord. Cakacaka wase 2 ena iVola Tabu. Era sa soqoni vata toka ena loma ni vale na tisaipeli. Sa lutu mai na rorogo oqo e vaka na cagi vakaceva ruru. Ena iVola Tabu, dua na aua domobula. Mo sa rogoca tu na rorogo oqo, e sega ni raica e dua na ka ni yavavala. Praise the Lord. Sa qai tasere mai ena iVola Tabu vavalagi, they were like tongues of flames. Na yameyame ni bukawaqa e vaka na yame qai toso na veidela ni tamata yadudua. The moment it rested, era sa dui vosavosa. Praise God. Era sa qai vakalelewa na lewe ni vanua era soqo tu i Jerusalemi. Era tamata lotu, era kaya, o ira oqo era sa curumi tevoro. Baleta e so vei ira era sa dredre. E so vei ira ni ra vosa, era vosa na nodra vosa sara ga ni vanua dina. O ira na mai volivolitaki i Jerusalemi, o ira na mai solevu, o ira na mai tiko voli. Sa qai tu cake e dua na tamata na yacana o Pita. Ena iVola Tabu eratou sa tu cake kece na iapositolo, ia sa qai vakatabataba ko Pita. A sa vunautaka. Sa qai kaciva ina o Pita. Ni rogo, na veiau ni raica tu oqo, era sega ni mateni. Ni sa qai kaciva ga ni au. Qo na kaukauwa ni Yalo Tabu, na Yalo i Jisu Karisito, koya ga dou a vakamatea. Praise the Lord. Qai toso sobu ira ena vosa ni Kalou. Na tu cake nei Pita, na nona vakamacala, na nona talanoataka ina na dra i Jisu, o na layer one. O ira sa curu mai ina. Praise the Lord. Kei ena iVola Tabu, that same day, a sa kani ira kece ga na rere. E 3000 na tamata era sa papitaisotaki. Na veipapitaisotaki, na veivakabulai, na veivakatisaipelitaki a qai yaco ni sa oti na veisereki. Ni o sa tamata sereki. Qo i liu, i muri tale ga. Kecekece, vauci eda kece. Kalou e raici eda taucoko tiko. Na cakacaka levu e tu na caka. And God is looking for people to trust the work with. Loma ni oro ina kavu. E sega ni rauta na masu ga dua, masu ga rua. E dua ga na lotu ni yavusa. Praise the Lord. E dodonu me sa caracara, a ove Jeremaia, cavuraka, ureure taina, tara cake, ka kea. Praise the Lord. Sau levu na dra. Ena iVola Tabu, 3000 era sa vakabulai ena siga koya. A sa kani ira kece ga na rere. Qai lutu sobu sara na Cakacaka wase 2, tikina 40 me lako sobu sara na iotioti ni tikina. Ena iVola Tabu. Sa kani ira na rere, a sa qai yaco na veicakacaka mana eso. Praise the Lord. Ia tekivu taucoko ni sa ceva na layer two. Veisereki. Sa na qai rawa ni datou surround-taka na veikacivi ni Turaga e loma ni vale. Praise the Lord. Sa na qai rawa ni o tai mai na emu. Na otioti ni tikina i ra, ila na cava, ena iVola Tabu. Ni sa kani ira na rere, ena iVola Tabu. Era sa kauta kece mai na kedra, na medra, na nodra iyau, mai bini ena yavadratou na iapositolo. Era sa wasea vata me tautauvata na nodra dravudravua. Era sa kania na kedra ena reki kei na marau. Ni o tamata vesuki na veleti mada ga ni emu. Praise the Lord. O na kania vakaruburubu, o na sega ni o wasea. Dina ga ni o tiko i loma ni valenilotu. Praise the Lord. So he's calling. That is not the way. Praise the Lord. Ena tamata ni Kalou e liu ena mataka ni siga edaidai, mo mate ni o tu vata kei Karisito. Praise the Lord. Ia qai muria na cakacaka me caka, o koko, me ciqoma na veisereki ni Turaga, me deliver, me yaco ena nomu bula, mo rarama, baleta me rawa ni cava, me yalomatua na matavuvale. So much is at stake. Ena iVolatabu era sa qarava matua na nodra ivakavuvuli na iapositolo ena dauvemadrai, ena veilomani kei na masumasu. Praise God. Io, ira na tiko mai tuba, a sa kani ira na rere kei na vakarokoroko. Dua na nodra doa na a sa yaco tu qo e loma ni vale. Na veilomani yaco tu qo sa vakadomobula sara ga. Ni qai tu cake o Pita, sa rai ga na mataboko e rogo na didivara. Sa raica. E sega tiko ni yavavala na iapositolo, me yavavala me veiqaravi, me cakacaka, baleta na cava? E medra tiko ena loma ni vale, e tasere tiko. We need to arise. Praise God. E sega tiko ni rawa. Ena iVolatabu ni sa yaco, kila na bai, na bai, na bai o ratou na lewe ni soqosoqo lotu. Sa kaukauwa tu na veilomani. O tai mai na emu vata kei na memu. Ena iVolatabu, they meet daily at church. I valenilotu ena veisiga. Sega beka niu mo vodo basi mai se o lako mai veisiga mo mai gadeti, se o lako sobu veilei. O sa tiko ni vakaibalebale ena mataka ni siga edaidai. This is supposed to be the safest place. E vaka e dua e sa talanoa ni sega tiko na ena. E dodonu na matavuvale taucoko oqo me tu cake qai veiciciyaki. E lima tiko na bulu ni tavioka, dodonu me cavu e dua me au ia. Uni wawa me lako e dua na 10 na dola. Praise the Lord. Hallelujah. Sega ni ani veivoli. Praise God. E vaka sa rawa ya, sega ni rawa ni o cavuta e dua na bulu ni tavioka me vakaibalebale mo auta na gauna ni veisiko. A tekivu taucoko i loma ni vale. Na blueprint ni soqosoqo lotu, na foundation, the first church ever, o ratou na tisaipeli. A qai ai na Turaga, this is it. Qo na blueprint. Me qo na ena ivalavala na veisoqosoqo lotu kece ga i Jisu. A ratou qai talai na iapositolo, go out into the world and show them how it's done. Ia ni ua, eda sa calata na blueprint. Sa levu na ena ivakavakadewa, na ena ivakamacala. Sa yali na masu, sa yali na veilomani, sa yawa na dauvemadrai, baleta o koko sa nanumi koya ga. Me uni ca na a me vakarairai. Me uni ca na a baleta ni da gadreva na a me ani veivoli. Uni lave na ligamu matau ni dodo na ligamu imawi. Vutu i yaloqu e qalo na itukutuku oqo. Praise the Lord. Hallelujah. Sa na qai rawa ni rogoca ni dua e tagi vakayawa sa na qai mai cagilaba. Ni bera mada ni tou rai tu, ma tou veiraici rawa i loma. Tou veilomani vale. Praise the Lord. Ena iVola Tabu era sa wasea vata na nodra ka kece ga me tautauvata, sega ni nodra vutuniyau, na nodra dravudravua. Praise the Lord. Ena ibalebale, meda kana kece, meda vakaisulu kece, meda dredre kece, meda marau kece. Praise the Lord. Jisu na nona basika mai vuravura sa tu na veivalenilotu. Sega ni mai tara tale e dua. A sa dabe tu na yavu ni valenilotu mai Jerusalemi. Ena iVola Tabu a qai curu ga ena veisinagoge se ra sa tu qai vunau. Kila na vuna na mai vakayacora ya? Baleta na lotu sa tu rawa, o Jisu sa kilai. Ia na itovo, na ivalavala, na origin mai na Cakacaka wase 2. Sa yali, qai lesu tale mai o koya me mai vakauta lesu. Meda lesu tale ki na itekitekivu. Baleta qo na inaki, it is supposed to be a safe place. This is my safe house. Vanua era curu mai kina na noqu matavuvale. Praise the Lord. A soso mada ga vua na Turaga. Ena iotioti, na level 4, na veiqaravi. Praise the Lord. Service. Sa na qai rawa ni o on fire. Mo lako yani. Sa na qai rawa ni o kila na ivalavala ni veiqaravi. Ia na ivalavala ni veiqaravi, tu na Cakacaka wase 2 tale ga oqo, talanoataki sobu tu kina. Sa na qai rawa tale ga ni o kila na cava na nomu itavi ena loma ni vale oqo, ena cakacaka ena veiqaravi. E lima tiko na isolisoli ni Yalo Tabu. E dua, ena iteitevu na iapositolo. Na iapositolo o na itavi me tara cake, the builder. E vaka o iko oqo. Raici iko, vakanananu. Na cava na rorogo e dau rogoca tiko? Na cava na gagadre ni yalomu? Na cava e dau mosi yalomu? Na cava e dau mosita ena cakacaka ni Kalou? Qori e direction tiko to what you have. Praise the Lord. E vakasarasara tu ga. Sega ni baleta ni o vucesa, baleta e dua tani na au o rogoca tiko. Praise the Lord. Eda na sega ni rawa ni cakava kece qo, eda duidui. Ia na a taucoko e yavu ena veilomani, eda na cakacaka vata, eda na veilomani. Praise the Lord. You will know when to stand aside and give room for the other one. Ena Kalatia wase 5 na tikina e 26 sa raica. Me kakua ni caka na ka ena veisisivataki, ena veicudruvi kei na vuvu, se mo dou dokai kina. It is all about service. Na veiqaravi. Praise the Lord. Me qaravi na tamata. Praise the Lord. Qo na itutu au tiko mai mataka ni siga ni ua, mai na itutu tabu. Na itutu ni veiserei, me yaco na bula, na veicilavi, na rarama, me rawa ni toso na cakacaka. Sega ni rauti datou na iserau wale ga me datou mai laga tiko ni veisiga tabu. Praise God. Alou sa gadreva, sa raica me toso na cakacaka. Ia datou asa tiko, we do not know how. Ena ikarua, so na iapositolo, he's the builder. Iapositolo a dau moqe i yalona ni raica e dua na vanua ni buto tiko, qai a oya, solia vei au meu lako. Qai curu vale, qai yaco yani na iapositolo, qai veitalanoa na matavuvale ya. Tou qai ida cala ga sa dabe e dua na valenilotu. Ni wele kece tu i loma ni oro, e dua ga na tamata era ni curu vale tiko. E lesu mai mai a oya, o ka e sega tiko na kena. E mositi au tiko na gone ya. E toso tiko ya na yalo ni iapositolo. E vaqaqara tiko, he's the builder, me tara e dua na a e arusa. Praise the Lord. Ena ikarua, ena vosa ni Kalou, na isolisoli ni Yalo Tabu. Na pastor, na italatala. Na italatala, these are the keepers. Praise the Lord. O ira qo na ivakatawa. Era mai veisusu. Praise the Lord. Ni sa curu mai loma, o ira qo na dau ni veisusu. Ni tiko na italatala, na vakarau ni yalona ena veiciqomi, ena veimaroroi. Au tiko mai vale i ra, erau veitalanoa tiko vakaveitinani. Keimami oso mai vale i ra vei Momo na bogi. E tevu tu neitou meteresi vata ina lewe vale, e lima tale na gone tou qiqi vata. Mami curu vata, mami lai ana vata. Praise the Lord. Mami vakayakavi vata, mami moce vata ga i ya. Sega ni macala i lai mai nodra vale ni mami a moce vata. Mami wasea vata dua na lo'o, dua na tutuvi. Mataka qo mami sa baci unu ti vata. Praise the Lord. Na yalo ni veisusu, na yalo ni veiqaravi, na yalo vakatama. E vaka e tiko vei iko ya. You have that calling. Praise the Lord. Sa na qai rawa ni o veiqaravi mo cakacaka. Recognize who you are. You're first through Jesus, na imatai ni leqa. Ena karua, be set free, mo galala, me rawa ni o siqema mai dua ni tiko vua na leqa tu vei iko na dua na gauna. Sa na qai rawa ni o vukea me galala. Ena katolu, ignorance. Mo kila rawa, praise the Lord, na mataka ni siga edaidai. Na ena ivalavala, na ena icakacaka. Hallelujah, ena iotioti. Service. Sa na qai rawa ni o veiqaravi. So pastor, na pastor qo na vale, the house. This is the house of the pastor. Sega ni this building ga, praise the Lord, the church. Na isoqosoqo lotu. Eda da vakaruru kece na ulu ya. Ia rogoca, na veika taucoko oqo e dau ni veiqaravi. No one is greater than the other. They are all to serve. Praise God. Service for the King. Ena katolu, ena iVolatabu, the teacher, dau ni vakatavuvuli. E sega beka ni o dau on fire. Ia ni o lako tu e dau mosi yalomu ni o raica e dua, o na tu ga vakadua mo vosa vua, o kila tiko ni cala qori. Ena dau mositi o ni dua na ka e veicalati, mo tu cake tiko mo vakatavuvuli, mo vakararamataki na ka. Qo dau tiko vakalevu na itovo mada ga vakaviti vei keda na tama tina, vakabibi na lei. Ni o raica e dua na gone ni sese voli, o na vakadonutaki koya. Noqu lewa, o iko sa yali mai vale, sa bogi levu, lesu. Ia vakayago noda itovo. Ia na isolisoli ni Kalou na teacher, o a dau veivakararamataki, me vakararamataki na vosa ni Kalou. Me kila na isoqosoqo lotu na cava na ibalebale ni ka e volai. Qo na teacher. If you have that, come forward, arise. Ena ikava, na dau ni veivakalotutaki. The evangelist. Dabe tiko oqo e dua na lumuti ni Kalou. Praise the Lord. Evangelist, o na sega ni tiko vakadua. O koya na nona, o the souls. O ni tiko vaqo ena wewe tiko ga ni gusuna na yali, o ira na yali, the souls. Me vaqarai me ra lesu mai loma. Ena moqe tiko e lona na ka taucoko ena cakava, ena vaka tiko ga na job book, ena cemuria tiko na isoqosoqo lotu i tuba me ra vaqarai na yali. Praise the Lord. Dau ni veivakalotutaki. Ni o rogoca na itutu e lako mai vua, na ivalavala, na vakarau ni yalona, e mosita ni tu na buto, na weana, na lewe ni vanua, na tamata, me ra cilavi, me ra raica na rarama vei Jisu. Ka ena iotioti na parovita. Parovita, ena iVolatabu, mataka ni siga edaidai, qo e dua na tabana e sa dau mosi. Praise the Lord. Baleta na parovita, O e sega wale ga ni rogoca mai vua na Kalou, o e cola tu na ena weight. Ni lako tu era ni ceba tu na yavana baleta ni sa rogoca tu mai vua na Kalou e dua na ivakaro, e dua na ivakasala. E sega ni nona, e sega ni vaka na lomana, e sega ni nona idai me lako ina vanua ya. I don't wanna say it, Lord. Ia sa kama i yalona me vaka na buka. E sega ni rawa ni galu, ena cavuta ga. Baleta na cava? Ni sa lewai. That is the house of the prophetic. Praise the Lord. Parofita o nona itavi me vakadodonutaki na isoqosoqo lotu. E vakasaveve ni sa touch na mai. Lesu i loma. Praise the Lord. Ni rogoca na itutu ni parofita, the house of the prophetic. E vaka e tiko vei iko na mataka ni siga edaidai. O ira na tamata o laveta na vosa ni Kalou. Only this matters. Eda sega ni dau galu. E yavavala i yalomu ni o rogoca, ni o raica ni sa butuki sobu na vosa ni Kalou, sa laveti na ka vakayago. E sa na moqe tiko i yalomu, sa na milamila. You begin to feel the weight. Sa na siro tiko yani i yalomu e dua na ka e sa cala. Praise God. Qo kece na tools, qo kece na iu'u'u e vakarautaka na Turaga me maroroya na vale qo where you are safe. Praise the Lord. Na vanua ni veiqaravi. So e yaco tiko na tamata ni Kalou. Tou tu vata, tou volita na nodatou italatala me vale kaukauwa na vale oqo. Me rawa ni cava? Me rawa ni yaco ina na inaki e dabe ina na mataka ni siga nikua. Me mai vale ni vakacegu, vale ni ana, vale ni vakaisulu, vale ni veivakatisaipelitaki, e vale ni vavarau ni veiqaravi, da qai talai me da toso yani. Praise the Lord. Amen. So ya na four layers. Au vakabauta sa yaco mai na kena itinitini na mataka ni siga edaidai. Sa noqu masu, noqu matavuvale lomani. Ni da na rogoca, ni o na rogoca, ka mani rogoca sara. Baleta e sega ni dau lutu vakawasoma, dau lutu vakavudua me dau veivakananumi. Praise the Lord. Me dau veivueti. Me da veilomani vakalevu. Da veidau veimadrai. Da kauta tani mada na vakanananu ni veivoli. Lesu tale mada mai na ama tekivuna na Turaga. A sa bulia na tamata me vakaitovo, me ucia na Kalou. A na imatai ni Joni, na Kalou na loloma. Praise the Lord. Dou via na emu madrai. Na a baleti o, a na vosa ni Kalou na mataka ni siga edaidai. Sa kauwai vakalevu na Kalou. E vakasuluma na viavia ni vuca. E kila na wiliwili ni maina ena separo, e mate e dua na siga. E wilia na drau ni ulumu o seruta qai lutu. A na iVola Tabu e sa kauwai vakalevu me sotavi iko. E sa sega li ni ka levu na bula mai na isulu, e ka levu na bula mai na kakana ko kania. Ena Tamada mai lomalagi e tiko oqo, e sega vakadua ni na lasu. Praise the Lord. Meda serei. Da tu cake vata na mataka ni siga edaidai. Mai na nomu vakarorogo, na ka o sa ciqoma rawa. Noqu masu, masu na vanua o tu kina. Praise the Lord. Sa dau tau oti na uca, ena sega ni lesu tale mai na kena o. Na veitaba e lako tiko oqo na itutu. Qo na nodatou, e maroroi tu i e na nodatou itutu na vosa ni Kalou. E vaka e dua na ka o calata, lako ena nodatou page YouTube. E dau biu ina na ivunau, lai sarava tale mo rogoca. A na vosa ni Kalou e rawa na vakabauta, na vakarorogo. Baleta so na gauna o dabe tiko vaqo e vica ga na ka o tomika rawa. Lesu tale ina, lai vakarorogo tale. E sega ni ani likes, e sega ni ani subscription, e sega ni ani share. It is the word for you. Praise the Lord. Qo sa nomu gauna. Au sa solia na itutu. Se tau tiko na uca, se bera ni pasi na o. E vaka o kila ni o tamata malumalumu. Tasila tu na yalomu, gadreva na Turaga. Cabocabo ni soro e tu oqo, se na vanua o tu mai kina. Malumu na durumu. O lave tu na ligamu, Turaga, vinaka vakalevu, niu nanumi, niu kauwaitaki tu ga. Ni sa na matata na veiqaravi, ni sa na matata na nomu idabedabe, who you are, nomu gift. Sa na qai rawa vei ati o sa me cici yani vei iko me lai wasea na nona leqa. Rawa ni vuki au.